Ulôn tuan ingin untuk mengajukan sebuah pertanyaan, yaitu nyoe teungoh memasuki dalam acara tastahwi. Apa perbedaan tastahwi dengan tauhid tasawuf? Tolong Abu jelaskan. Terima kasih. Yang kedua, tastahwi dengan MPTT. MPTT tauhid, tasawuf mantong hana fikih. Meunyoe tastahwi, tasawuf, tauhid dan fikih. Karena ilmu nyang fardhu ain kan dua boh lhèe. Tauhid sebagai dasar, lagèe tanoh ureueng jak u blang, fikih sebagai tanaman, tasawuf sebagai pageue. Meunyoe hana fikih, berarti na tanoh, na pageue, hana tanaman. Sép-sép nyan na payah lôn peugah lom. Seungab agong teuh. Na seunang neuh, lampôh na, pageue na, tanoh na, pageue na, tanaman hana. Sedangkan di setiap saat geutanyoe berkecimpung dalam dua boh taloe, hablum minallah wa hablum minan nas. Na hubungan dengan Allah, yaitu beribadat, na hubungan dengan manusia yang hana sunyi daripada adanya kejadian-kejadian yang perlu kepada hukum. Hukumnya dalam fikih. Bahkan kadang-kadang na nyang kejadian nyang gohlom pernah terjadi. Nyoe di kamoe MPU ban mantong sidang masalah takzir dengan kebiri. Na muphom kebiri? Gasi. Nyan ban sidang buleuen nyang ka u likot. Ureueng nyang galak that beukaru peurumoh gob, galak that sabe-sabe agam, peue uroe inoe? LGBT. Na reuncana geuneuk pinah aneuk pelor nyan. Nak seungab keudeh, bèk lé cunggok siat. Nyan wakae keujadian. Hana peue lop kitab tauhid. Hana peue lop kitab tasawuf. Tidak ada di fikih yang ada. Fikih pun meunyoe hana tertulis perlu kepada ijtihad jam'i jih keunoe. Tapeusapat ulama nyang carông-carông, taseumike ho tahubong huköm nyan. Karena hudud ka na, zina dua, jilid atau rajam. Ceumeucue, koh jaroe. Jieb arak, geuseupôt 40 goe. Nyang hana jitamong dalam hudud na takzir. Takzir nyoe geupulang keupada peumeurintah. Hana dalam ayat, hana dalam hadis. Tujuan takzir, ureueng peubuet keusalahan nyan beumeurasa malèe. Peue nyang akan geupeubuet lé peumeurintah teuhadap ureueng nyan, geumalèe gobnyan. Dan di sampéng malèe gobnyan, ureueng-ureueng laén beuteukeujot bèk jeuet peubuet lé lagèe buet gobnyan. Nyan wakae nyan keujadian. Lôn uroe nyan udhur ka lôn woe aléh pakiban keuputusan, soe na baca dalam Facebook, dalam koran mungkin na keuputusan takzir dengan kebiri itu wakae keujadian. Ka sép nyan mantong. Perbedaan di kamoe lhèe, karena lhèe boh ilmu fardhu ain. Di ureueng cuma dua, tauhid dan tasawuf, hana fikih. Nyan sagai beda, hana brat beda, bacut. Tapi jeuet keu buet pih adak bacut. Oke.